Альфира Зарипова Көҙән ауылында йәшәй. Ул коронавирустан икенсе тапҡыр прививка яһатырға килгән. Көн-төн тип тормай, кеше һаулығы өсөн көрәшкән табиптарыбыҙға беҙ оло рәхмәтлебеҙ, ди Альфира Мансур ҡыҙы. Безнең медпунктта эшләүче фельдшерыбыз Зөлфия Зәйнулла ҡыҙы, Альфира Нәжметдин ҡыҙы безнең өсөн һәр ваҡытта ярдәм күрсәтергә әзер торалар. Төнлә булсынмы, ауырып киттисәк, шаҡыр тисәк, көннең ҡайсы ваҡытына ҡарамаҫтан, алар безгә һәр ваҡыт ярдәм ҡул сузарға әзерләр. Без аларға зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Аларға шушы ауыр эшләрендә исәнлек, саулыҡ, ауырмыйша безгә матур ни күрсәтсеннәр дигән теләктә торып ҡаламын. Ҡала еренән айырмалы булараҡ, ауылда фельдшер икеләтә ҙур яуаплылыҡ талап иткән һөнәрҙәрҙең береһе. Бер үк ваҡытта уға педиатр ҙа, күҙ табибы ла, хирург та булырға тура килә. Ауылдаштар араһында абруй ҡаҙаныр өсөн белемле генә түгел, асыҡ йөҙлө, йылы һүҙле булыу ҙа бик мөһим. Үҙ һөнәренең оҫтаһы Зөлфиә Ҡадырова тап ошо сифаттарға эйә. Йәштән һайлаған һөнәренә тоғро ҡалып, бар булмышын, һәләтен, кешеләрҙең һаулығын һаҡлауға багышлаған ул. Иң төп эш профилактика эшен алып бара халыҡ менән. Шуның өсөн беҙ эшләнгән яңы прививканы эшләйбеҙ инде халыҡҡа. Теләге буйынса бер кемде лә көсләп эшләмәйбеҙ. Халыҡ үҙе теләп килеп эшләй. Бына хәҙер ҡайберәүләре уже ревакцинация килә башланылар бит. Хәҙер ваҡыттары етте 6 айҙан һуң. Спутник Лайт бирәләр ревакцинация, ауырып сыҡҡан кешеләребеҙ дә бар ауылда. Мына уларға ла хәҙер 6 ай үткәннән һуң Спутник Лайт эшләйбеҙ инде. Гам-ковид, Спутник шулуq инде эшләйбеҙ. Көҙән ауылының фельдшер-акушерлыҡ пунктынан бер ваҡытта ла кеше өҙөлмәй. Тәжрибәле фельдшер килгән һәр бер кешене иғтибар менән тыңлай, тәүге ярҙам күрһәтә, кәңәштәрен бирә. Вызовлар бар инде күп. Ауыл халҡы ҡартайҙы инде. Ҡартайса да беҙҙең ауыл кешеләре бик тәртипле. Ой, тәртип боҙоп йөрөгән кешеләребеҙ юҡ. Бер-берсенә ярҙамсыл. Бер-береһен аңлап торалар, күрше-тирәләрҙә бына әйбәтләр. 10 йылдан ашыу Көҙән ауылы ФАПында фельдшер булып хеҙмәт итеүсе Зөлфиә Зәйнулла ҡыҙы үҙенә йөкмәтелгән бурыстарҙы бар күңелен һәм тырышлығын һалып эшләй. Ауырыуҙарҙың өйҙәренә бара, уларға тәүге ярҙам күрһәтә, уколдар яһай һәм башҡа күп медицина процедураларын башҡара. Ҡайһы ваҡыт ауырыуҙарға бер яғымлы, йылы һүҙ ҙә килешә. Был йәһәттән ауылдаштары үҙ фельдшерынан бик уңған. Алина Садридинова, Заһир Хәсәнов, Ишембай яңылыҡтары.